Bueno, aquí tenemos un video de mi voladera. Aquí tengo alrededor de 25 aves en desarrollo. Es importante que tengamos unas jaulas grandes, unas voladeras, para que tengan un mejor desarrollo. Con el espacio ellos bajan, suben y hacen más ejercicio y se desarrollan más a la hora de reproducción. Así que cuando desteten hay que poner en una voladera grande. Somos Javier Vizcar y síganos para más consejos.